Ma twarz jest w ciemnych odcieniach, bo i dni są ciemne. Komputer ten w boju poległy, a właściwie to nie w boju, bo umarł bardzo prymitywną i żałosną śmiercią, nierozpoznaną do dnia dzisiejszego. Marcin powoli dokonuje swego żywota. No, generalnie nasza kariera na YouTubie dobiega rychłemu końcowi. Kończymy działalność pomału, zwijamy manatki. Nie ma to dalszego sensu. Mówię prawdę. Nie kończymy działalności na YouTube. Jutro nadejdzie nowe dziecko. Jutro będzie wielki dzień, albowiem Marcin nabywa nowy, nowoczesny, mocarny, mocny komputer Combine. I jednocześnie w tym momencie wkroczymy w nową erę Zajebistości. nagrywania. A naszym kanale zapanuje niemała rewolucja. A jeżeli wszystko pójdzie po naszej myśli, to nabędziemy również narzędzie do rejestrowania naszych szlachetnych oblicz w rozdzielczości HD z dobrym dźwiękiem, co będzie oznaczało rewolucję w dziedzinie zrytych beretów. Właśnie. Na koniec można powiedzieć tylko tyle. Fegelein. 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 Dziękuję.